napas dalam batuk efektif. Prosedur ini dilakukan juga untuk membantu klien mengeluarkan dahak yang sulit dikeluarkan, seperti pada klien flu berat, TB atau pneumonia. Diagnosa keperawatan ini adalah bersihan jalan napas yang tidak efektif. Sebelum kita sudah menyiapkan alat, kita harus memperhatikan terlebih dahulu yang pertama itu kenyamanan pasien. Kenyamanan pasien itu kita harus pastikan pasien itu harus benar-benar nyaman. Untuk melakukan prosedur ini, kita harus benar-benar memperhatikan bahwa si klien ini nyaman, posisi yang tepat untuk melakukan tarik nafas dalam ini. Jadi untuk prosedur lengkapnya, mari kita saksikan video berikut ini. Selamat pagi. Pagi Sos. Apa benar Bapak keluarganya dari Bapak Prima? Iya. Ya. Di sini saya perawat Reni Fitriani yang akan merawat Bapak Prima. Ya Bapak bisa menyebutkan tanggal lahir Bapak kembali? Saya lahir tanggal 2 bulan 10 tahun 2000. Oh iya. Betul ya Pak ya? Iya, betul. Keluhannya Bapak apa ya? Saya sedikit sesak. Baik. Baik Bapak, ada keluhan sesak ya Pak ya? Iya. Agak untuk meredakan sumbatannya Bapak udah mencoba apa aja? Saya cuma gini-gini aja Dok, masih tiduran. Iya, tapi mengganggu ya Pak ya? Iya benar. Mungkin ada lendir di saluran pernapasan Bapak. Nah ini saya akan membantu mengeluarkan lendirnya ya Pak ya. Kita akan melakukan yang namanya batuk efektif. Sebelumnya saya akan menjelaskan terlebih dahulu apa itu batuk efektif. Batuk efektif itu gunanya untuk melegakan saluran pernapasan Bapak untuk dikeluarkan lendirnya. Nah caranya adalah tarik nafas dalam dulu. Nanti saya peragakan juga selama 3 kali. Jadi nanti yang terakhir dibatukan. Nah, baik Pak, sebelum melakukan batuk efektif pengeluaran lendirnya, Bapak bisa ikutin saya ya. Yang tadi saya peragakan. Tarik nafas dalam dulu, kemudian hembuskan. Tarik nafas dalam dulu, hembuskan. Tarik nafas dalam dulu. Baik Pak, batukan. Belum keluar ya Pak ya? Iya. Oh ya udah, 1 kali lagi ya Pak ya. Ikutin saya Pak. Tarik nafas dalam dulu, hembuskan. Tarik nafas dalam dulu, kemudian hembuskan. Tarik nafas dalam dulu, kemudian batukan. Pak, bisa dilihat ya. Jadi kita udah melakukan batuk efektif. Kemudian Bapak itu harus kalau misalkan seandainya Bapak terasa sesak lagi, Bapak lakukan yang tadi saya peragakan ya. Seperti tarik nafas dalam dulu, lalu hembuskan. Yang ketiga kalinya Bapak batukan. Kalau seandainya Bapak terasa sesak lagi, Bapak boleh melakukan yang tadi saya peragakan ya, seperti tarik nafas dalam, kemudian yang ketiga kali Bapak batukan aja ya Pak. Bisa ya. mengerti? Ya, Sus. Baik, saya rasa cukup ya Pak ya. Saya pamit dulu. Terima kasih sudah menyaksikan video berikut ini. Mohon maaf kurang dan lebihnya. Saya pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.